rumah panjai kitai. Ya selamat betemu baru enggau kita dalam program pengingat tuai YouTube kitai tu RRPK kitai ninga ka tampung jerita mengga kujung ke agi. Kitai nyau manggai ba tusun ti ke 29 ke sani tu nih. Nya alai entu kita ka agi ninga laban ne kita nya tadi ka ninga ka balas menga tu lebuh iya bepantun ngelaban buri. Iya jalai munyi ku aku ka nyadi ke sekali tu au dinga manah ke laban menga tu lelaki dah bepantun uhh malas enggi buri nya tadi. Nya alai kita ke indu uhh anang meh merening pangan diri kita sedia kai tuak kita isa enda mayuh tau munyi ku jaku orang tadi. Nyampau riul buntak nya anang meh enda ngirup iya tang enda patut kita ngirup utai nyu baka pedara baka inya kira ke menua tujuk meh niki gelas kita laban pantun mengga tu uhh lagi kita ninga ke iya. Orang laki tu iya enda bepantun ngapa iya. Laban leka angi buri nya tadi chukup udah manah endar didinga iya nya meh ku iya nya tadi ti baka iya nya enda ba menua entua iya dia ti seduai iya kediri begulai bisi menua berunding ke di nya pia ku ati mengga weh. Meda buri tu tadi. Tang tu nya bangat enggai nyadi bini diri empu dia, entua diri empu dia, bala ipar dia magang-magang enggai nyadi. Au betul amat pantun ne enggi buri nya tadi lebuh ka seduai ka betabi nya. Ada ngerayit jari rindu ari baruh wai neh nya tanah iya meh nya pia ku iya nya tadi. Aaa anih ngat kita tuak kita udah disalin ke. Ingat ke. Ngi aku nya. Udah nya nganti diri ngirup baru taja pemenggal laki nadai salah ga kitai ngirup tuak kada pantun ke iya neh. Tang meh kita sigi orang indu iya sigi patut betuju pantun tu. Okey udah sedia magang kita nengah jadi. Udah mengga pengirup ai tuak nya tadi dah. Dia seruai buri perlu tabi enggau pangan diri nya munyi ka aku tadi sepi mengga dan ngerayit kukun uri endo ari baruh wai. Em asai ketup semada balu. Hah dia menyadi ku ati mengga mar metu bangat ba menua bini enggau entua diri empu. Ti baka tua tu sama ba endur bukai bisi ke endur pekira pangan diri pia ku ati mengga din wai. Pangan pan sama meh dia maya nya tang tudah tuai. Dini deh nemu laki diri ke dikerawih orang ba tapa nya tadi. Aaa orang perlu ngirup baru deh nya. Semua ai tuak ke udah dibantai ke tadi lalu disadung ngagai semua orang bisi dia. Sida serumah bala pengabang ampit mega tuak enda sigi mayuh enda baka tajau penuh tanggung ari keruai. Kita ke laki bepantun ke kami ga kita. Kami ke indu ga udah. Kami tu ka meh ngirup ai tuak ke udah dipantun ke kita. Pia ku indai bangan meletup ari endur ke duduk ba tempuan. Apu amat ke neh. Sapa kitai ke lelaki tu bisi benih mansang kitu keh. Orang ti indu tu minta balas orang indu ku sida ke lelaki sama duduk dia. Nitih ketemu aku kitai da Batang Merakai tu. Engka nadai nemu main nya. Ku Antas nyaut ari iya ke duduk. Tang enti orang ari menua bukai bisi nemu tau meh asuh ngesuh ke nyawa bepantun. Nima agi endo buri nya tadi. Sida ke indu lebih agi endo buri tentu enda puas ati enti pantun iya nya tadi enda dibalas. Aku enti agi biak baka kita nya huh nyema aku enda nemu bepantun. Isa aku melanai. Kena aku nimal inya pia ku antas bejaku ba mua mayuh dia. Eh melanai ngagai kami. Puas ninga pelandai kitai menua tu. Pantun utai ke jarang deh dinga. Ku bini iya nyaut ari endur ke duduk tadi. Ndai iya kena nemu bepantun. Pelandai nya meh kena nimbal iya. Naka nya bemain da ketemu kami ke lelaki ku tudah antas nyaut bini iya nya tadi. Orang perlu chapuh ga ketawa ninga seduai melaki bini ke besaut-saut. Uhh nadai nya giga agi iya tu. Ti par empu nya nyaut pantun wai buri nya deh. Iya kena dituju orang ari pun. Iya memalas kitai bukai tu. Ni nemu nyaut utai munyi nya. Pia ku ipar mengga bejaku. Uhh. Kati ku penemu kita mayuh dah. Ku iya tadi ngiga bantu ari orang bukai. Apu aman aman ah. Aku setuju endar enggau penemu dih nya bakih. Pia ku saut orang ari sebelah tisi. Orang perlu betempap jari udah nya. Ipar mengga lalu bejaku baru. Enti ipar nya bepantun lagi, kita ke indu sekayu rumah tu enggau semua indu pengabang iya ke betuai ke wai buri sama ngirup enggau magang. Anang betinggal. Enda tau enda. Ka kita. Ku iya bejaku bediri au sambil miau-miau ke jari iya. Ka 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 engku ti wan nya pantun. Agi ke semangkuk jalung nya aku aja nengali nya pia ku penyadi indai bangan. Bangan pun nadai munyi tang iya sama rerising ketawa ninga orang nya tadi nyau beterauh ngasuh laki iya bepantun. Enti iya bepantun au aku sigi setuju aku ti pia bepantun meh dipar. Tejamah amat ku ulih ti. Sida ke indu tak bunga-bunga empai meda empa orang Batang Panang. Ti sida iya enggai ngirup lagi ku mantil sida iya anang sida iya bengah-bengah. Beduan menundi kitai. Aku tu pia ku ipar iya bejaku ngansak mengga ngasuh iya pantun. Aku tu wai menyadi ukai semina lembau bepantun tang iya ke bendar enda nemu aku tu. Nya kebuah aku nya enda berani nyanggup pia ku mengga ooh enda patut wai menyadi gamal ke baka di nya enda nemu bepantun. Lebih ari main nya nemu medi ku buri nyaut mengga weh ada lalu lintu mata rindu nyeling ngagai mengga. Kasih ka kami ke indu muai lebih agi baka aku empu muai menyadi. Kada enda sekali tu aja tua tauka betunga kini dila. Betemu pan enggau kita. Nyangka nyu dalam mimpi muai. Ku buri bejaku baru mengga lalu enda ngeretik. Tang gamal orang empu tadi tak tuchum tuchum legup au lebuh maya nya iya ninga jaku buri nya tadi. Bepantun migat kami ke indu tu sigi ngasuh diri magang ngi kami. Lelaki di menua tu nadai utai ke temu ku dek. Nama utai melanai nama utai melanai nama utai beraman sida iya. Ngempuas kami tu ke ninga main nya. Ti dek amat nemu bepantun. Bepantun manak ku indai bangan nganu menantu iya mengga. Bendar meh sida ke indu ngasuh mengga bepantun weh. Nyentuk ka entuai empu panyu ngansak mega. Mah raman utai tu indai. Penemu pasal main tu bangat nadai. Ku mega nyaut entuai indu iya nya tadi. Ninga nya dia bangan empu telalu angkat sereta tama ke bilik. Enda lama dunya wai dia bangan lalu nanggung piring ngena tabak. Dalam piring nya mega bisi tujuh iti simpai rangki. Datai deruai dia bangan lalu engkah ke piring enggau rangki nya nunga mengga. Betantu bepantun mun nuan laki sulu ati. Ngena piring tu kami ke indu indu da menua tu minta nuan mansut ke nyawa pia ku bangan bejaku ai. Orang lalu enda memunyi meda bangan tu tadi. Udah nunga ke piring ba mua mega. Bah, ni semua kita ke indu maksud mega kita keruai. Kita ke lelaki nya duduk ari baruh ba ruai. Semua sida ke indu duduk da pantar tu megang sapa bisi tuak ambi megang tanggung keruai. Pia ku ipar mega bejaku. Iya udah nya adat lalu mansang tama ke bilik. Adat digemar ke orang empu ba tiang tengah. Aaa nama agi deh nya ku tu udah pansun ku tuak ku. Nama agi da utai ke diguna kitai kurang perlu bengau udah nya nih mambi kai tuak ke bilik. Peda ke anu mayuh ai tuak eii ukai meh main. Ukai ka 20 bisin. Tajau nyau berintai udat kena orang nya tadi nyimpan ai tuak. Sebarang ke mai udat mai udat. Ada da dijer ke sida dia peda kenu penuh dua belah ruai alai ai tuak nya tadi. Udah nya baru sida iya ngatur penuduk. Semua orang ke indu dasuh duduk ari atas magang ba pantar sama betunga enggau mengga. Nyadi sida ke lelaki ba ruai besai da baruh. Peda mayuh indu ukai anchi-anchi. Indu orang da menua nya enggau pengabang ke datai ngulu pengawa nya tadi. Ka bisi ke 200 iku. Orang ke laki enda sebut agi jauh mayuh agi ari sida ke indu. Tiga belah ruai ari sepiak-sepiak ruai antas tadi endang tak bepajak nyamah mensia duduk. Siku nadai bediri. Semina sida ke ari tisi bendar. Udah orang bela terenah magang duduk, nya baru tuai ampa tuai rumah antas lalu bejaku. Tabe pengabang mayuh sereta enggau kitai serumah. Aku tu pemadu gaga ati bendar meda kita nya tadi nyau mantai ke uti. Mantai ke main dikena kita nembu ke hari gawai kitai tu. Munyi ke aku tadi kitai da Batang Berakai jarang ke nemu nusun leka pantun. Tang laban kitai ke nyau beringgap betampil enggau sida anak ari Batang Pandang dedin dia kitai arap ke iya nya landik bepantun. Nanam leka pantun iya di menua kitai ditu. Benih nya tadi tau nyadi lalu tau dipelajarka kitai. Jalai ke tu lagi sereta iya udah bepantun kita ke indu dulu ngirup. Enda tau enda, enda tau enda nitihka semaya kitai tadi. Ba menua kita ba mua kita nyedia ne bisi mangkuk iya ke tiap-tiap iku ke kita. Udah kita ngirup nya baru kami ke lelaki ngapung utai ke bedau iya kena alah kita. Pia ku tuai rumah Antas bejaku. Udah nya iya perlu narit seput iya baru. Udah nya iya bejaku baru. Baka dik anak dik. Anang mega dik irau ati anang rawan dik. Kami da menua tu sigi rindu mantai ke uti mantai ke main gawa ka semua utai nya. Iya ke temu kami ku aku tu. Iya kena temu nya nadai meh iya. Nya alai kami serumah enggau semua pengabang ke datai enggau naka pengaga ati ngasuh nuan bepantun ukai semina dikena nimbal ngindu buri tadi tang seraya ke lalu dikena merindang kami ke ditu. Pia ku Antas weh. Udah nya iya perlu nudok kediri orang perlu nadai mekertik. Nyadi tudah menga tu tadi nyepi diri nyau balat bendar diansak orang lebih agi entua iya kedua dua iku laki enggau indu sama bela ngansak iya bepantun. Lalu udah nya tadi nambah ke nya udah ga ditanggung ke bini iya piring enggau simpai rangki dikena nasih nyawa iya. Dikena iya nya tadi awak ke iya nyenda berasai malu. Ukai anak nemu bepantun tang meh laban ke da menua orang ni enda ka malu malu neh kitai baru nampil orang menua orang. Tang diatu pemalu nya tadi nyau enda alah simpan iya agi. Nama meh pantun da kena aku nyaut ngi buri nya tadi. Pia ku runding menga weh. Anu wai dulu. Ka kemi dulu ku tu tanju ku iya. Iya pelalu angkat ke tanju. Datai iya da tanju dia deh iya nya tadi lalu betemu orang siku. Agi sama mansang kemi baka iya. Menga lalu nelai orang nya. Wah. Kati buri nya bisi laki ka. Ku menga nanya. Udah iya belaki unggal tang laki iya nya udah mati lebuh ngereja nyelu tuang dai selimau suba. Dara baru meh nyadi tu unggal. Ti bepantun lagi unggal. Ada pangki pangki ke di ngagi iya nih. Awak ke ensepi asai. Ku orang nya madah ke menga. Seduai apan udah nya lalu sama pulai tama ke dalam rumah baru. Udah menga ngadu ngadu ka penuduk iya. Nya baru iya pan lalu bejaku dulu. Nya alai lebuh ke bejaku nya tadi dia iya madah ke aku tu pia ga kaban apai, kaban indai, kaban menyadi. Munyi ku aku tadi da benih tu sigi nadai tang ka enda bebuti betundi enggau kita laban ati tu. Nyau berasai malu ka dansa kita. Nya alai lagi enti nyema utai ka disebut enda beripih, enda berurun, enda betusun. Salah munyi salah reti aku minta ampun ngagai bala kita mayuh. Lama udah enda kala nebah nyawa. Menya mina sekali aja aku ke ninga nyawa orang bepantun. Bisi temuai siku enda temu kami penatai benama Tuntung. Rembus di menua kami lalu diasuh orang bepantun. Ooh naka pengelandik. Mensia nya bepantun. Nya deka nitih siko indu kami serumah suba. Nya alai laban utai tu udah kelalu lama. Engka leka iya tadi enda ulih kingat ke semua ne. Ngagai ke utai nya nyu balut. Tau enda temu tunga ngena menuku disebut. Aku tu minta ampun besai-besai ngagai kita. Anang ketawa. Kita ninga utai disebut aku lagi. Pia ku Menggau. Oh nadai nya beleman dipar ada ayun ke dia meh. Lama dia sida ke indu tu udah nganti. Ku ipar iya sida ke indu lalu tuchum magang lebuh lebih agi nya tadi tudah buri enggau bangan seduai sama berimbai duduk dia. Udah orang nya tadi sama bela sunyi diau diri nya baru mengga tu ada nginsing-nginsing ngadu ka sintal sirat iya ka ngesuh ka pantun ka disebut iya kena iya nya tadi nimbal ngi buri nya tadi. Iya nyadi jam kitai tu udah 20 minit lebih. Jadi pantun mengga tu uhh nya lah panjai enda agi enda panjai enda agi iya. Tang aku minta kasih ke kita pantun diatu nya uhh tau da dinga ka kita ba tusun ti ka 30 nyin tau. Awak ka kita nya lalu berengkah ninga leka pantun mengga malas ngi buri. Nyadi tu naka tu dulu au minta ampun aku nemu kita nya lalu ka ninga tu terus ku juang ke nyentuk ka pantun mengga nya abis. Tang enti dulu meh au minta ampun aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai ragak. deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.